Hello and welcome. You are welcome to another lovely edition of Naija Soccer Stars Football Reality TV show. I'm sure you would agree with us that you've had a swell time all the way till this point, and today we're bringing to you another lovely package from the Naija Soccer Stars camp. Today, there is a whole lot that has to do with tension, but before we get into everything that is so tense, especially the eviction show, the housemates treated us to something beautiful. I'm sure you cannot guess because you think it's all about power, you think it's all about football and sports, but these guys treated us to some artistic display, talking about theater, talking about drama. The guys displayed with some very well thought stories in their dramas. Please do enjoy this. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. So, man, how you dey now? Hey, better player, how you dey now? How far, John? Oh, bros, I just dey o. Ah. Still dey sup now. Brother, thank God o. This one wey I see you now, be like say you come beg me money o. Bro, no be so. Me sef know say I be beg beg, but as e stand like this, I gats beg, shey you get? Na so, na so. How you be? Wetin dey sup now? Bros, I bin get one traveling deal wey dey my hand now, and na next tomorrow I dey move, so na boot I need like this. Na boot be my last problem, abeg. So wetin you wan make I do for you now? Just need one boot from you, abeg, bros. You no get manager wey go buy am for you? But no be say I no get manager, but him sef don try for me now, shey you get? He don try for me. Na him dey process my traveling deals, shey you get? So I no fit beg am for boot, abeg. Na him be my last hope like this. Yeah. See boot wey I get now. See this one now. Na my guy just give me. I never wear am. So this one now na for match. I dey use am dey play match. This one na for my training. So I no fit give you anyone. No vex at all. Bros, abeg, make this black one sure for me, na abeg na. No vex, no vex. Bro, no be so. I take your name. I wish you best of luck, my guy. I know say na so, bro, but abeg, help me that black one, abeg. No worry. Later we go talk now. Man, how you dey now? Ah, how far na, my guy? Still dey sup now? Omo, bro, I just dey, omo, this life gone. Life is on fire, man. Ah, I dey talk that type of thing. Ah, why your face be like this sef? Wetin happen? You no go understand o. Na one of my guy wey I just go meet like this now. Now say make help me with one boot, just dey do me like this, shey you get so. And like this now, next 3 days, I get you, I wan travel go Spain, shey you get. And na boot be my P now, Baba no gree help me. So na you be my last hope like this. I believe say you go sure for me. I know, but why your friend dey behave like that? Why your friend go behave like that? E no make sense. Bros, I no know, I no know. No worry, just calm, just calm. I get one boot wey I get for you. Shey you get? But that boot, I wan use am train tomorrow. But I go give you. Say, just say as you be my guy, shey you get? No worry, use am go where you wan go. I appreciate, I appreciate. No worry, use am. See am here. No worry, just manage am. This boot I use am dey train. I use am. I wan go train tomorrow, but because of you, I go cancel that train. I no go go tomorrow again. Just manage am, no worry. Just, shey you get? No problem, no problem. Okay, guy. That shall change o. No problem, no problem, no problem. I appreciate, bro. No worry, guy, that day. Just go. Good luck. That shall change o. That shall change o. How far na, big man? My guy. How be this? I mean, na bros. Well, guys, I just dey fresh. Na so, na so, na so, bro. Baba don come back. Baba don fresh. Baba don fresh. I don blow na. Na so, na so, na so. How things dey be, brother? Everywhere clear, everywhere clear. Omo, yeah, brother. Ah, omo. You know say Naija football just dey very hard. Na so e be na. Nigeria for you be that. But guy, you see that weather for that place, everything just, so, yeah, e just fresh. Everywhere dey alright, brother. E dey sup like this. Ah, omo. Understand? But this one, nice and chill, though. Just dey, wetin dey sup? This one na for you. Everything wey dey inside all belongs to you. Ah, bro, you mean am? I dey tell you. Ah, hey. We never finish o. Next week, say as I dey travel, na me and you dey go like this. You sure? I dey tell you, bro. Ah, bro. In fact, you be, in fact, I no fit talk again, I no fit talk, I no fit talk, I no fit talk. Man wey hustle must chop. No, I no fit talk. Na so. In fact, guy, you don try, I swear. I really appreciate. I really appreciate. You try, you try pass, you try pass. You know say na you run am for me na. The time wey I never be nobody, shey you get. That one na small thing, guy. Wait, what are friends for? Na nothing, guy. So, guy, how that place be? How that place be? How that place be? Na gist me na. My brother, things are going well, sha. You know say all this European country, their football is well, well better than the African, shey you get. So, you know, by next week, you follow me and go to Spain, shey you get. So, you see for yourself. Bro, I swear. Everywhere clear. Bro, I can't wait, I swear. I no fit wait, Aji. I no fit wait to play ball. Shey, those kind things, man. I no fit. I hope so, I really hope so, I really hope so, sha. I really hope so. How far na, bro? Dey, wetin dey sup now? Joke, I dey wetin dey sup like this. Ah. Bro, meet my friend. Mike Star, meet my friend. Focus. Focus, meet my friend, Mike Star. No, how you be now? See the sup now. Ah, see as you dey fresh. E be like say you just come back from state o. So, bro, na God dey do am, no be me. Na so, how was you? I thank God, brother. But be like say your face look familiar. Eh, you mean am? I tell you, be like say your face look. From where? No be this my guy wey I beg a boot few years ago, wey turn me down. No be Ayinde? Yeah, I'm Ayinde. Oh, oh. Acho. Na me, ah, ah, na you be this? Na me. Oh boy, you don turn big boy o. Na wow, see life. So, ah, so na you be call Ayinde? Yes, na me. Oh, guy, you don take, ah, guy, why you do your friend like this? E no make sense now. But no be so, no be so. You know say if I tell am that time, say, see, see, see wetin dey sup, but you no fit understand. But you know as wetin Nigeria dey talk now, money no dey. But I hear say you get So I gats tell am say I no get boots. But I hear say you get three boots. I get three boots, no mean say make I dash one now, that time. Guy, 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 you do well. But you know easy for me too now. No man, no man, you suppose give am one as your friend. No man. Shey you get, suppose help am that time. Shey you get. No man, no, no. Just help me beg am, make you no vex. Okay, no vex. Sure, sure, sure. Forget that. Thank you, brother. Love. Forgive me. So na human being for you, shey? So, na. So how your people now? Just dey, thank God, dey push am. How training now? How training dey go? Thank God, thank God. Na so, na so. You go get there, small, small. Na small thing. The title of the drama is Love Your Neighbor As You Love Yourself. Keep watching Naija Soccer Stars and keep supporting. One love. Bro, how far now? This one wey you don shine your shoe like this, wetin dey sup? Ah, bros, I dey go fashion show now. No see as I Ah, ah, now you no even let me know. But this shirt no match with the shoe now. You suppose wear that your black shirt now. Bros, you know people wey dey come the show. Who dey come the show? Otedola. Shoe? Cubana Chief Priest. Eh? Make I tell you sef, see, if Otedola see me like this, I don't mean, I don give you and mama. Ah, ah. Now you no tell me, make I follow you come. Bros, you don old, joor, you don old, you over age now. Ah, ah, I don old. You don old, bro. See, make I take this time advise you. You see as you dey go like that, because I know say you too dey jump, jump. No go jump, go carry wahala come here o, because I know you. You see as you dey like this, abeg, I just want as you waka dey go, waka like that, come back. I no wan hear say dem tear my face o. Sha, I wish you good luck. Hello. Baba o. I dey hear you now. No wahala, no wahala. No wahala, Baba. I don hear you. Okay, no wahala. All right, later, Baba. Yeah. Scorpion. How far now? Hope you dey kampe. Okay, ma see you. Oya, chap chap. No wahala. No wahala, baba. Jayé lọ. Orí ẹ wà mí. Shadow. Shadow. I no dey like this kind thing wey this guy dey do for me now. Shadow. Wá. Orí ẹ wà ńbẹ̀. Jẹ́ ńbẹ̀, jẹ́ ńbẹ̀. Jẹ́ ńbẹ̀, jẹ́ ńbẹ̀. How far now? Where my stuff? My stuff now. You dey whine me. Ah, this guy dey whine me sha, I no dey understand o. My stuff. That stuff. Eh na. Japa. Japa. Orí ẹ wà ńbẹ̀. How far? Hey, Baba, I dey with you now. Okay, no wahala, I don dey come. Eh, I don dey come. Yeah, yeah. Okay. I dey carry am now. Eh, no problem. Okay, I dey with you. Eh, no wahala. No wahala. Hey, Baba, abeg, make I call you back. Abeg. Eh, Baba, what's this now? Eh, can't you see my white? Ah, I'm going for a fashion show. Who you be? You just wear singlet, dey do. Who you be? Oga. Guy, I no dey get time for all this kind level. Who you be, Baba? Okay, who I be, Baba? I no wahala. Make I show you something. Wait this thing I get. Baba, calm down. Calm down. Hey, wetin dey happen? Wetin happen? Like this kind thing. No dey do that kind thing. That's why you dey never do it. Where you come from? Guy, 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 make we this one no know road. Make we first treat this guy. Where you come from? Guy, treat this guy. Wait, just calm down now. If I sit down now, who go pay me my own money? Wetin dey sup? Guy, good Samaritan, last one. Ah, make we first treat this guy. Ah. Abeg, na Mushin I dey stay. No. You don't even know. Na first time. No dey shout pass like this. No. This guy never come reach now. Stop now. Ah, Chisu, how far? I don dey wait for you now. Sit down, how far? How you dey be now? Thing dey sup. Now you wan change yesterday game. Now you see the way we take disgrace you yesterday. Why you want to say? Why you want to? That one you collect 60. That one na story. Abi that one you collect 4-1. Na story. Nah, forget that one. See the way I take useless una defense. Forget that one. Na so una dey open dey collect. Forget that one. Wetin happen? Wetin happen? Who do you this kind? Who design you like this? Na bullet pale beat am. Wetin you do am? Gosh, I don try, I just dey waka dey go my own show. Small money wey don enter, the guy just dey. Shey you see? I advise am this morning o, see as him dey do, make him dey very careful. Shey you see am? See, who be this? Wetin dey happen? You dey talk of matter here, you still dey carry matter, money matter. Dem na big person like this. Who be bullet? I dey bow for you. Who be bullet? Ah, calm down, calm down, calm down, calm down. Where him dey? Carry me go show bullet. Calm down. Na like no, na like this. Na like this. You dey show this side, you dey show this side. Where bullet dey? Shey na una carry am come? Ah, na bullet comot brain for me. Na bullet side, no problem. We go carry you go. Abeg, stand on your feet. We no fit carry you this time. Bullet don bullet me o. Bullet don bullet me o. Oga don come. Oga don come. Oga don come sit down. How far? This guy did that, no come. Oga, what is that, man? Ah, Oga, I don't think. May I jump behind my kiss am? Calm down, calm down, calm down. Bullet wey don design my brother like this. Boss, abeg, calm down, abeg. Sorry for weapon. Boss, calm down. No, na we be the guy wey you design first. Abeg. Oga, ma kiss this one. Ma kiss this one. Abeg, abeg, abeg. You be the bullet wey I don dey hear wey you dey jump jump. Abeg. Boss. Boss. Scorpions. Scorpions. Abeg, calm down, abeg, boss. Wetin dey sup now? Boss, abeg, calm down. Okay, I dey hear you. Abeg, na peace we come for, abeg. Abeg, na peace, abeg. Okay, wetin be peace? I no understand. Wetin be peace? We just come plead on behalf. The guy fuck up now. I know, abeg, no vex. Abeg. All right. Abeg. Wetin you wan make I do now? Forgive am, na your boy now. So make we just talk, make we make peace. Peace. Omo. Say no to violence. As you talk like this sef, everything just tire me. Abeg, say no to violence. Me sef, I love peace o. Wale boss. I love peace die. King of peace. Ojo peace. Baba. You know wetin go sup? You know wetin go sup? No, no, no. So wetin wan sup? As you talk like this, I like am. As this guy, if I follow this guy, how this guy dey follow me talk? No follow am. Clear am. Look my face. I no dey get time for all this kind shit. Ah. Abeg, abeg, abeg. You go touch my oga tail. Abeg, chairman, abeg. As for this guy, no problem. As I see that guy that time, I come dey feel say, omo, see fine boy. I dey reason am say, I go just give am my sister. African queen. African queen. I go just give am my sister. For 3 weeks. I go just use am pam. I go collect my own back. Na so. You understand? But no wahala. That one don go, e don go. I go pay hospital bills. Do you understand? But if you forget level, I go. Oga, nice o. No time. I for no fuck up, but change your face for here. Come on. Sorry, boss. Oh, discharge them. You know say for this Nigeria wey you dey so. Yes, boss. Na peace dey reign. Na true. You understand? Na true. And me, I no get time. Anything you say, boss. For this Nigeria, ba, we dey say no to violence. No time. Abeg. Wanna shiba. Say no to violence. Elijah. Elijah. Yes, Papa. Where have you been? What are you doing? Have you fetched the water at the backyard? Where is your brother? He went to play football since morning. I have not seen him. Daddy, Daddy, I'm back. Daddy, I made it to the trials. Selected. I was selected, and they gave me a golden card, a golden card. I've been selected, Daddy. At last, we made it. Chineke ọdụm onye mmadụ o. Thank God, Daddy. Thank God o. Ah, thank you, Lord. Daddy, this is the golden card. I've been selected. At last, we made it. Thank God. Ah, thank you, sir. Thank you. So, when are you going now? Next month, sir. By the grace of God, next month we will be traveling out of this country. Ah. Thank you. Thank God o. Thank you. Onye Jesus, onye ọma. Thank you, sir. Thank God. Thank you, sir. What I will tell you is just to obey your elders and to respect your coaches and your management. Yes, sir. I will do it. I will do it. Let me pray for you. Yes, sir. Kneel down. In Jesus' name we pray. Amen. Ajasa, nice game today, nice game today. Yeah, now. I want to change jersey. Okay. Good game, bro. Good game, bro. Okay. Nice one. How far? How you doing? I did okay. It's just that I have this issue now. England has called me up. Okay. And they said that they are going to give me 10,000 pounds each match. All right. Endorsements and other benefits and gifts. But you know, I can't forget where we came from, NSS, what NSS did for us before we came down to this country. So, like, I'm pledged to my country and I'm pledged to NSS. So I can't go back to what I pledged for them. So I said, let me talk to you. Let me know what you have on sale on that. Right. And that's a good offer they offered you from England. Wow. So, because already they have offered me the deal already. Are you serious? Yes, now, and I've already signed the deal. You've signed already? You've signed already? I've signed already. Wow. So, in next international call-up for England now, you see me in their white color. The Three Lions, I'll be playing for them. So you're going to leave our country, Nigeria? I'm going to leave. I just want you to wise up. That's my advice for you, because the offer is very good. So if you can take it, it will be okay for you. Okay, no problem. All right, I'll think about it. Okay, best Good game today. Okay. Nice game. Kai. What I'm going to do now, eh? Leave my country. I can't leave my country and say I want to go and play for England. Who should I call now? Who should I call now? Okay, let me call my daddy. Hello, sir. Daddy. My son. Daddy, how you doing, sir? How are you? I'm fine, Daddy. Oh, hope you're fine, sir. I'm fine. Oh, and you? I'm not fine, oh, Daddy. What happened to you? Daddy, I'm called by England national team. I've been called up by England national team. Okay. And they said that they are going to pay me 10,000 pounds for every match I play for them. Eh? Hello, Daddy. Hello, sir. Are you fine there? Hello, Daddy. I hear money, that is why. Okay, okay, okay. And they said they are going to pay me 10,000 pounds every match I play for England with other endorsement deals and gifts. So, sir, and I said, let me call you first and opinion. Have you signed now? No, sir, Daddy, now I can't sign. You have to sign it before you come back home, because you know that we are poor in our family. Relax, relax. If you don't sign it, don't come back home. Good day. We shall meet. Hello, hello. Oh, God. Oh. Mr. Somto. Manager. How are you doing? I'm fine, sir. How is family? We thank God, sir. Can I have your seat? So, how is your dad doing? He's fine. I just training very hard. Okay, hope everything is okay, right? I try to keep fit. Yeah, concerning our last discussion, this is your invitation for your national team. I've told you about the price, 10,000 pounds, the endorsement and the gifts and the offers. So I will need you to sign over here. I can't sign this, manager. I can't sign this. I'm sorry. I can't. Are you joking? What's all this? I can't sign this, sir. I just can't. Because I knew the way I came to this country. Mr. Somto, we've had the discussion before. We've talked about this. What is all this? Do you know how many people want this? This is an opportunity for you. Don't let this slide away, okay? Let's do this. This is something big for us. You said, what was this in there? Offers there. What are the offers there? Offers there? Your match, per match, they're giving you 10,000 pounds. Every single match. That is enough to change your life. Then you can't do this. Then deals and endorsements. Yes, your deals and endorsements, your gifts and everything. Everything is stated there. It just means for you to sign this. And that's all. I can't sign this, sir. I can't. I'm sorry, sir. I can't sign this. Made up my mind. I've made up my mind to play for the Super Eagles of Nigeria. And I'll be very proud to wear the green, white, green and jersey. So, sir, please, I can't sign this. I'm so sorry. Please. Mr. Somto, are you sure this is what you want? Yes, this is my final decision on this. I can't sign this. I want to play for my country. I want to wear the green, white, green jersey. Okay, I respect your decision. Thank you, sir. I really appreciate it. Thank you, sir. Mr. Somto. Thank you, sir. I appreciate it, sir. Thank you, sir. This is the place that we are watching the match. Yes, na there dem dey show am. Started now. See Somto, see am. Na him wear number 9 like this. Yeah, see am. I'm seeing my son. He's wearing number 9 jersey. God, fine na. Goal! Hey! Goal, nice goal. Hey, na Somto score. Na him na. That is my son that scored the alone goal for Nigeria. Hey, 88 minutes. Ah, but Baba, you talk say make you no play for Nigeria na. Thing you dey talk. It's because of poverty. That is why I told him to not play for Nigeria. And I thank God that he didn't even follow my word. He come back home to play for Nigeria and is patriotic to play for your country. So I advise all the parents to leave their son to decide on their own as a football player. Thank God for that. That is my son. I'm very happy. That is patriotic to play for your country. Ah, Baba, patriotic good, but e still remain 1 minute. You talk patriotic. The match is finished already. Remain small. It is finished already. We are going to win this match because we need the match. It's very important. Thank God o. My son will be back very soon. Now we are rich in our family. My son. Hello. Hello, sir. Daddy. How are you? I'm fine, sir. How are you doing? I'm fine o. Okay, sir. And Daddy, I've been called up by the national team. National team of England? No, sir. No, Daddy. But I told you to play for England. No, no, Daddy, I told you I can't play for England. I want to play for my country, the Super Eagles of Nigeria. No, I cannot accept this because they promise you they will give you a lot of things that will help our family also. I cannot agree this. Please, Daddy, Daddy, this is my passion and my country. Please, want to represent my country. I want to wear the green, white, green jersey. Please, Daddy. No, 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 I cannot take this. What will I do now? No, I have to play for my country. I have to play for the Super Eagles of Nigeria. I have to make my country proud and my family proud. This is my decision. This is my final decision. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very, very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. Hello, everyone. You're very much welcome. It's still Naija Soccer Stars Football Reality TV show. At the start of the show, we brought to you young, futuristic players who are ready to do business in the world of football. These players, over the days, as you have seen and would agree with us, has mesmerized our TVs with some amazing skills, with some, you know, top-level football acumen being displayed, and everything we said at the start, they are already proving that. But like it is in life, every competition must have a point where there are winners and there are losers. Every competition must have somebody or some persons advancing and the others dropping by the wayside. Also, some who will progress and some might just get stagnant, staying where they are. But also, like life has taught us, until death, there is never a proper end. It's just a bend. So you get to lose today, pick up yourself, and you might just be the winner tomorrow. And like we have also known, if you do not want it as much as that next man, if you do not want it so very much, you might just win today and be a loser all the rest days. Campers, you're very much welcome to the arena. You all came together, you made friends, you've had some people that you can call confidants in the house in just the little space you've spent with each other. I can remember the election day for the HOH, head of house of Naija Soccer Stars Football Reality TV show. A lot of you entrusted your vote to some persons because of what you've seen in that person. It is time to separate you. But it's not a separation of life, a separation on the show. Campers! Campers! Are you ready? Yes, sir. Are you ready? Yes, sir. When I call these names, I want you to step forward. Oladipo Nasir. Bodunde Ebenezer. Olamilekan David. Nihungu Aliyuda. Osho Ayodeji. Mohammed Sharif. Nelson Richard. Olumide Matthew. Ayinde Shehu. Kọ́láwọlé Olúwaṣeyẹ. Ikono Junior. And Patrick Uzochukwu. Campers, when you all came to this house, the first thing you were told about vehemently, mentioned over and over and over again, is discipline. Watch how you talk, watch how you move, watch how you eat, watch how you sleep, watch how you do everything. Do you know in all of this, I have not mentioned watch how you play football? Because it's a house where you're living your life. All of you have been here all this while. So we're watching your day-to-day movements and activities. These 12 guys in front of me, we've watched them very closely. Discipline is very marky. I can remember one, two, three, four, five, six, several of them that I've had to correct at some point for one or two things being done, being said, and all of that. I said, it's time for separation. Once again, I just want to get these names. Oladipo Nasir, Bodunde Ebenezer, Olamilekan David, Nihungu Aliyuda, Osho Ayodeji, Mohammed Sharif, Nelson Richard, Olumide Matthew, Ayinde Seyi, Kolawole Oluwaseyi, Ikono Junior, Patrick Uzochukwu. Guys, I said this is not from me. It started with the judges, and then the voters out there concluded your fate. Campers, campers, take a good look at these guys in front of you. Good footballers, am I correct? Very good footballers. Some in the goalkeeping department, defense, midfield, attack, right? Yes, sir. But a lot of times, it goes beyond your talent. Campers, put your hands together for our man of the match. In the Lagos versus Adamawa match, Oladipo Nasir was voted the man of the match. Please put your hands together. Enugu versus Rivers, it was Bodunde Ebenezer. Kogi versus Akwa Ibom, it was voted Olamilekan David as the best man for the day. Kano versus Ogun, Nihungu Aliyuda was voted man of the match. Kogi versus Adamawa, it was unanimously voted Osho Ayodeji as the best man for the day. Ogun versus Enugu, Mohammed Sharif stole the show. Lagos versus Akwa Ibom, it was all about Nelson Richard. Rivers versus Kano, he is a leader in all ramification. It was Olumide Matthew. Kano versus Lagos. The team might not have the day, but he had the huge, biggest laugh. I'm talking Ayinde Seyi. Ogun versus Rivers. He was leading from behind. Kolawole Oluwaseyi. In Adamawa versus Akwa Ibom, it was all about Ikono Junior. Kano versus Enugu, the mesmerizing midfielder stole the show and got everybody waxing lyrical. It is Patrick Uzochukwu. Campers, campers, once more, put your hands together for your men of the match. Guys, well done. You can take your positions. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very, very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. The separation has started. You just saw your men of the match. In the course of our time together, we've had quarrels, we've had fights. I can remember myself and Michael in this same arena. But we've also had joyful time. Am I correct? These next names should step forward also. Osho Ayodeji. Olumide Matthew. Mohammed Sheriff. Kolawole Oluwaseyi. And Ikono Junior. This is like the case of a photograph. Whichever way you pose, that is the way the photograph will come out. I heard some of you reacting, gesticulating that, uh-uh. These guys were called just some seconds ago. Now they are being called again. Sometimes you might be the good and the bad guy at the same time. Sheriff, Olumide, Ikono, Kolawole, and Osho right there. Do you want to hear the judgment on these guys? Do you want to? Osho, Olumide, Sheriff, Kolawole, Ikono Junior. Five of you were part of the players selected and then voted for as man of the match in different games. You were never up for eviction. So, for the next eviction, you guys are exempted. But, like you've known, surprises spring up in the Naija Soccer Stars Football Reality TV show house. There is still much work to do, even as much as you feel eviction cannot come towards me. If you perform below par, you can get shocked. But once more, campers, these five guys, if they do not go outside talking about doing something very funny or not living up to expectation to some extent, can be shocked. But for now, they have been exempted from the next eviction. Please put your hands together. Osho, Olumide, Sheriff, Kolawole, Ikono, you can step back. Campers, we saw our men of the match for all match days, and amongst them, we saw five that have been saved from the next eviction. This next set of names I'm about to call out might not be as happy as the names I've called out today. Campers, it's time for eviction. In life, everything has got a start and finish. Sometimes it might be a finish that you dreamt of. Sometimes it might be a finish that you dread the most. And I'm sure whichever names are called and evicted is one of the finishes they dread the most. But also, when there is a semblance of life knocking you down, one of the first things you can do, instead of brooding, feeling sad and sorry for yourself, sit in your corner and ask yourself some critical questions. And the first of them is, what did I do wrong? Kogi FC, Adamawa FC, Akwa Ibom FC, Kano FC, Ogun FC, Enugu FC, Rivers FC, and Lagos FC. Are you ready? This started with the judges and then the voters. You might be a good player, you might be a good person, but do not just get the required vote to keep you in the house. Also, This started with the judges and then the voters. You might be a good player, a good person, but do not just have the required votes to keep you in the house. And also, it's a team game. You might get let down by your teammates, but your talent never leaves you, especially if you work hard to polish it every day. Starting off the list, Karim Lukman Kayode, step forward. Ibitoye Joshua. Isaac Joseph. Ayinde Seyi. Azuane Darlington. Oluwafemi Oluwatobi Oscar. Festus Praise. Somto Ezumezu. Josiah Henry. Iza Victor. Karim, Ibitoye, Isaac, Darlington, Oscar, Ezumezu, Josiah, and Iza. You all have hereby been evicted from the Naija Soccer Stars Football Reality TV show. Thank you. Next up, Ajasa Babatunde. Adeloye Olawale. Olaoluwa Adegbesan. Lucky Samuel. Eze Miracle. Emmanuel Chukwudi. Mohammed Okolaon. Adenrioye Razak. Taiwo Kehinde. Chukwuka Goodluck. These 10, you have hereby been evicted from the Naija Soccer Stars Football Reality TV show. Thank you. One house. Campers. The next set of names should also step forward. Falana Aduragbemi. Achonu Michael. Onu Igbo Benedict. Elisha Chiedo. Odesomi Tosin. Olanrewaju Palmer. Oladipo Tolulope Michael. Nwale Osinachukwu. Thomas Ajibola. Wahab Ayobami. All 10 of you have hereby been evicted from the Naija Soccer Stars Football Reality TV show. Thank you so much. Paul Felix. Kingsley Pagamote. Tiamiyu Olajuwon. Chuks Benjamin. Ekpe Christopher. Ikebudo David. Obeten Emmanuel. Mohammed Mohammed. Akerele Ishola. Nine of you. Tiamiyu Oluwajuwon. Obeten Emmanuel. Mohammed Mohammed. Three of you have been saved. The rest of you are hereby evicted from the Naija Soccer Stars Football Reality TV show. One house. Campers, are we together? 32 teams starts the World Cup. Who can tell me how many teams wins the World Cup? You said? Just one. If you look around, you can see that the number is dropping. Am I correct? There is only but little space at the top. And that is why we say, for any reason, whether by your hard work or by luck, if you want it, you just must do everything possible to be there. The next names should step forward. Sahid Teslim. Kelvin Ademola. Alihunda Nihungu. Joseph Saviour. Mohammed Kazim. Peter Olamilekan. Bob David. Megba Peter. Joseph Saviour. Peter Olamilekan. You both have been saved by the power of votes. M. Peters, your MVP status is keeping you in the house. Joseph Saviour, Peter Olamilekan, by the power of votes, you both have been saved. Megba Peters, Nihungo Alihuda, by your MVP status, you both have also been saved. Teslim, Bob, Kelvin. Three of you are hereby evicted from the Naija Soccer Stars Football Reality TV show. Thank you. Campers! Campers! I'm sure some of your good friends have been evicted. I'm sure some of your teammates, they might be contributing the least in the team, but there is a reason why you love them in your team. I'm sure they've also been evicted. I'm sure you're thinking right now, how do we manage ourselves after a good number have been taken out of our teams? When the chips are down, you just must rise above. When it seems like the back is against the wall, that is the time you show the inner strength. Guys, let me at this juncture say congratulations to all of you. But there is one thing you should know. Your footballers. I report football. And there is something we call business end. At the group stages of a tournament is everybody. When it gets to the finals, from the quarterfinals, semi-final, we call it the business end. Look at each other and understand that you've just gotten to the business end. Guys, to add a little to your congratulatory message, the CEO of the show, Naija Soccer Stars Football Reality TV Show, one of its kind, the biggest of its kind, the CEO is here to address you. Campers. Sir. Once more, congratulations. I know you're seeing a special person right beside me, the CEO of Naija Soccer Stars Football Reality TV Show. He's here to address you. Sir, your boys. Thank you, Commandant. A very emotional one today. I almost absconded a while ago because I know that we already share relationship with a lot of these people who will be going home today. However, I'm happy that you made it till this time, and yet you still have a lot more to do. I want to begin by congratulating you that finally you will make it to the dominant stage where you'd have the opportunity to prove to Nigerians, to Africans, and indeed to the whole world that you are truly talented footballers. So may I please give you a piece of advice? It is not business as usual as you would see. I would want you to be focused. Focus on your game. Be the best you can be. And let's hope that your fans out there keep you going by voting for you. However, don't forget that luck can shine on anyone who is prepared for it. So please, as you leave this arena today, in preparation for your next set of matches, I'd like for you to have a clear head, clear focus, give it your best, and expect God to crown your effort with success. Congratulations. God bless you. Campers, one more time, put your hands together for the CEO. Like I always say, in life, maybe football might give a little different idea, but I always say there is nothing like luck. The only thing that the next man call luck when it happens to you is when your preparation meets opportunity. You've done your bit. Now you're in a place where that bit that you've done is needed. And somebody somewhere will say, "This man is lucky." The CEO is here. Still have another activity to carry out. But for you guys, you're hereby dismissed. Thank you. You can leave. A sigh of relief, a sigh of what could have been. I'm happy I'm still here. Campers! All evicted players, please, we need you downstairs now. All evicted players. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very, very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. I understand how you feel right now. You might not believe, but I feel way worse. I wish, with the little wings that I've got, I could carry everybody along. But I'm reminded that I'm not one of the campers, I'm not one of the footballers, and when light shines on the day, you are all standing alone. And probably that is why you're here. But also, I told you, it is never the end, except in the case of death. It is just a bend. But standing close to me is the CEO of Naija Soccer Stars Football Reality TV Show. I want you to put your hands together for the CEO. He has addressed those that were not evicted. Now, he wants to address you. CEO, your voice. Thank you again, Kenny. I understand how you feel. Your faces show it. I know that you feel you deserve a space here. And I think so too. However, like you know from the outset, it's a reality TV show, and you are kept on the show by votes. It is not because you are not good enough. It is because the votes didn't come in like they should. So I'd like to charge you first to go from here with your shoulder high, with your hopes alive, that tomorrow holds something even better. The fact that you're evicted on this show does not mean the end of the world. It actually means a beginning to a new world. Because you have been exposed for many, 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 many days on international television and on different, different news media. So I'm sure that, like Kenny would say, your preparation would meet opportunity. And I have faith in your talent, because I've seen some of you play and you are fantastic players. However, I want to remind you, the last time I tried saving everybody, I did. But I told you that my power to save everybody stopped that day. Today, I have some more power left. Unfortunately, that power is not enough to save all of you. So when I call your name, it means you are saved. But please, if your name is not called, there should be no hard feelings. This list was compiled by very many people, giving very many consideration, one of which includes your conduct, your behavior. I would like to let you know that in this reality TV show, your talent is not good enough. You need to add behavior to it, because that will make you a real star. So when I call your name, please leave the park and come forward perhaps, because it means you are saved. Campers, straighten your lines. Are you ready? Yes, sir. I cannot hear you. Yes, sir. When the CEO calls your name, you step forward. CEO. Number one, I'd like to save Olabode Thomas. Put your hands together, please. You could see the smile on his face. Wow, a sigh of relief. A sigh of relief and also a sign of entitlement. Number two. I don't have too many names. Bob David. Number three, and this guy is very, very good on the pitch. Yeah. What he does with the football is legendary. I saw him firsthand, and I felt this guy is too good to go home. Elisha Chiedu. Achonu Michael. Now Adura Gbemi Falana. Mohammed Kazim. Somto Ezumezu. Aderioye Rasak. Now, guys, I have some names, some very few names left. About five of them. Kelvin Ademola. Benedict Onuigbo. Odesomi Oluwatosin. Ajasa Babatunde. And last but not the least, Olanrewaju Palmer. I've saved you today. I expected a thank you at least. Say thank you. But like I told you the last time, I may not be able to save you anymore. We saved you today because of good conduct. Like you know, the list is not entirely my plan or my design. You have been working with coaches, working with admin staffs, interfacing with them. Some of you have been very, very respectful. Very, very respectful. And we are glad that you have added character to your exceptional talents. So as you go on to the dominant stage, please justify this save by being the best you can on the pitch. And let's hope that this time your fans will not let you down and help you win the prize. God bless you. Let me go. I can't go through the emotion. No, no. The CEO is getting emotional. I have been emotional. But probably the position of being a commandant in the military terrain, there is no space for emotions. Once more, the saved players. Congratulations. Saved players, you can all leave. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very, very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. I'm looking at your faces, and I can bet that to some 80, 85%, I can call you by your first names. That is how well I've known you guys over days. I wish we could go on with this relationship, continue to smile and fight, continue to be on different poles. But we cannot. It's the end of the road for you on Naija Soccer Stars Football Reality TV show. But I'm sure a lot of you will see me few years from now and might even be as arrogant as saying, "I thought you guys said I'm not good enough." Trust me, I would love to see that. Because I know you are good enough to take one of those spots, talking about moving on in the show. But there would always be some people that will leave for some to stay. Guys, it's been my utmost pleasure sharing time with you. Thank you so much for the pleasant time. I'm very sure if I get to call all of the management staff, all of the coaches, the production crew, they would also say the same thing. The more fights we have, the more good times we have, is a way of knowing each other better. I'm emotional because I know you even better. Guys, this should be a springboard to better days ahead for you. For the last time, campus! Thank you so much. You can go. My people, I wan tell una about this oil. The name na Kenzo Oil. The oil na very, very good oil wey good for your motor. In fact, Kenzo Oil na special oil because of say na fully synthetic oil. E good for your motor, e good for your engine, e good for every other engine wey you wan use. This Kenzo Oil, if you use am for your motor, na so your motor go dey go siriri werere. Use am for your motor to last long. Ayo, you don chop finish, abi? Bring my 16, 17 come here, abeg. Kenzo Oil, na baba. Do you have what it takes to be a soccer star? If yes, this is an opportunity for you to be a part of the Naija Soccer Star Season 2. Register on www.naijasoccerstars.com/register or www.sendmenaija, together as a word, .com, www.sendmenaija.com. Don't forget, do make it a date with us on another episode tomorrow, same time, same station. It is the Naija Soccer Star reality TV show. I've been your host, Mie Akiri, dropping anchor.